Hawu uNkulunkulu abaprofita, uNkulunkulu kababa Mathusa nomama Mathusa ubaba. Ukuthula makube sebandleni. Amen.
Selapha kubaba sizocela indlela kubaba yokuya kumama. Ntate utile mona huntate tokupatsila yoya humme. Sizocela indlela kubaba ngizawunikeza yomndeni asicelele indlela kubaba sicela ukuya kumama. Ntate utakupa waliluka rikupeletsila huntate yoya humme. Singabantwana bakho baba size kuwena baba sizocela. Ribana ba ntate ritile wena ntate tokupa. Sizocela baba sizocela. Ritokupa ntate ritokupa. Njengalokho ngumprofita owathunywa uNkulunkulu ezulwini. Jwale limprofito la rungwa kimoti molifipatsi. Yebo bakhona abaprofita bobaba nabomama kepha kekho yofana nobaba Masango. Batenga profita bontate libomme fela hayi afana limtate Masango. Bakhona abaprofita bokwakhiwa kepha kekho yofana nobaba Batenga Masango. profita bo ahiwa fela hayo yafana limtate Masango. Lobu buprofita ubaba Masango wabulanda ezulwini lesikhombisa. Uprofita bona ntate Masango bulatile lohodimo Lobu nglabu. baba Masango uprofita wabuthatha ezulwini lesikhombisa. Bona buprofita ntate Masango bunka lohodimo nglabusu. Inikwa lobu buprofita enibonayo indlozi zahlabelele ezulwini. Ntate urafi wa buprofita libona mangelo ela abina lohodimo. Zahlabelele ikulo zathi thabani Babili na thabani. fitila bari tabang nakalang dipangkeli fikile. Enikwa leli bhodlela lamanzi. Afiwa potela yena ya meti. Leli bhodlela lamanzi lanikwa uMekrestini. Betela yena meti lafiwa mfunu Kristina. Yanikwa ubaba Masango. Lafiwa ntate Masango. Yanikwa uMeana. Lafiwa meana. Egameni likayise. Isong landamu. Egameni likandodana. Isong lamura. Leli kamoya ingcwele. Moya uhalala. Ubuthathu obusezulwini. Uraro bolhodimo. Cela ukunika bomndeni basicelele indlela. Ikupa baliluku bari kupeletila. Size ngokuthula. Ritile kafoso. Size ngokuthula. Amen. Letha ukuthula. Amen. Cela kuba khona ukuthula emkhosini kaBaba. Amen. Asiphele izimpi engadluli. Amen. Kube khona ukuzwana. Amen. Sebenze sindawonye. Hallelujah. Cela ukunika umndeni asicelele indlela. Ikupa baliluku bari kupeletila. Bonza piteo. Ntate urwema mona lebuwa mdi. Lapha bantu benkosi silethe ukuthula Rimona batho ba morena re tlise kgotso. Kgotso. noma kunenzakalani leni ibona yenzakala lana Le o ka etsahalang tshwene re bona e etsahala mo. ngikuthatheni ngibeka eceleni lo Dinke ntshweu di be ka thoko ntshweu. silethe la ukuthula Mona re tlisitse kgotso. sicela ukuthi ubaba Masango noMeana Re kopa hore ntate Masango le Meana bahlangane ezulwini lesithathu ba kopana lehodimong la boraro. babone lesizwe sabo Ba bone setjhaba sena sa bona. babone lezizwe zabo Ba bone le ditloholo tsa bona. sizocela indlela manje lana Re tlo kopa tsela mona. ngendlela esisijwayele ukwenza ngakho Ka tse re tlwaetse o etsa ka teng. esijwayele ukuhamba sifike sijikeleza Le re tlwaetse o fotela kwana tlatse lekgutlo. sesiyabona manje sekushintshile Re a bona jwale o tjhentjile. sazi ukushintsheleni A re tsebe o tjhentjhile. phile bandleni Amen. uNkulunkulu kaMasango benathi Modimo wa ntate Masango be le bantu lona. benkosi baserama Batho ba Modimo ba rama. asizanga ngempi A rata ka ntwa. asizanga ngempi A rata ka ntwa mona. kuze ngokuthula Re tlise kgotso uma mona. ngabe kukhona onesikhubi ngathi O teng o kgobisitse ka rona. amana sithethelele A re tshwarele. cela intethelelo kuye Re kopa tshwarelo ho yena. ngoba mhlawumbe lokho okwenziwa nje Bona o etsiwa je. ngingami okona kwethu Ke ka lebaka la ho sita ha rona. sisibeke thina ukona Re kwethu shebe rona ho sita ha rona. singabheka abanye abantu Re ska sheba batho ba bang. phile bandleni Amen. phile bandleni Amen. uNkulunkulu lo kababa Masango noMeana Modimo ona wa ntate Masango le asithwala Meana. ukusuka lana A re rwale ho fihla mona. sofika le kugogo O yo fihla o nkgolo. phile bandleni Oh. sobika nakuye Re o biya ho yena. ukuthi siphuma O kumkhulu re tswa ho ntate moholo. senaye kugogo Re tla ho yena o nkgolo. amanasi awukele A re hauhele. abone isizwe sakhe lodwa A bone lesonke. setjhaba sa hae sohle Futhi sena. nathi ngomunye unyaka Ka selemo se seng. noma ngamuphi unyaka Kapa ka sifi kodwa selemo. uyeza unyaka Wa tla selemo. yeza lolo langa lelo Ya tla letsatsi Yebo, leo. Masango uzivulela
Ntate Masango Ntakwena Ingene ngaphakathi. Ngene mona Uma kahamba sekhiwe singasafuni ukungena. Kapali ukhiwe Baba Masango uzovulela. Ntate Masango Ntakwena Ima nezizukulu zakababa Babila Masango. ditulu tsa Ntate Masango Asonanga lutho. Harasitwa litho Akithe sonile. Harasitwa Elithethe loma bebona ukuthi sonile. Likupa tshwarela bona siti Arabu Maye, Ngaphandle